Moi drodzy, dzisiaj będzie tematyka jesienna. Przeczytam Wam kilka wierszyków. Pierwszy z nich jest to wierszyk pod tytułem Listopad, Jan Brzechman. Złote, żółte i czerwone opadają liście z drzew. Zwiędłe liście w obcą stronę pozanosił wiatru wiew. Nasza chata niebogata, wiatr przewiewa ją na wskroś i przelata, i kołata, jakby do drzwi pukał ktoś. W mokrych cieniach listopada może ktoś zabłąkał się? Nie, to tylko pies ujada. Pomyśl także i o psie. Strach na wróble wiatru słucha. Sam się boi, biedny strach. Dmucha, plucha, zawierucha, całe szyby stoją w łzach. Jakiś wątły wóz na szosie ugrzązł w błocie aż po oś. Skrzypią, jęczą w deszczu osie, jakby właśnie płakał ktoś. Mgły na polach, ciemność w lesie, drga jesieni smutny ton. Przyjdzie wieczór i przyniesie sny i mgły i stada wron. Wyjść się nie chce spod kożucha, blady promyk światła zgasł. Dmucha, plucha, zawierucha, zimno, ciemno, spać już czas. Następny wierszyk, Wiewiórka, Władysław Broniewski. Ruda wiewiórka, ruda wiewiórka, skacze wesoło z drzewa na drzewo, z chwiejnej gałązki w zieleń da nurka, machnie ogonkiem w prawo i w lewo. Zeszła na ziemię, nic się nie boi, bierze orzeszki mamy w kieszonkach. O, z ręki bierze, o, przy mnie stoi, chwiejąc puszystym końcem ogonka. Nikt jej nie skrzywdzi, nikt jej nie spłoszy. Taka jest śliczna, zręczna i żywa. Zjadła orzeszków za kilka groszy. Na pożegnanie ogonkiem kiwa. Dwa wiatry, Julian Tuwim. Jeden wiatr w polu wiał, drugi wiatr w sadzie grał. Cichuteńko, leciuteńko liście pieścił i szeleścił, mdlał. Jeden wiatr, pędzi wiatr. Fiknął kozła, plackiem spadł. Skoczył, zawiał, zaszybował. Świdrem w górę zakołował. I przewrócił się, i wpadł. Na szumiejący, senny sad. Gdzie cichutko i leciutko liście pieścił i szeleścił. Drugi wiatr. Sfrunął śniegiem z wiśni kwiat. Parsknął śmiechem cały sad. Wziął wiatr brata za kamrata, teraz z nim po polu lata. Gonią obaj chmury, ptaki, mkną, wplątują się w wiatraki. Głupkowate mylą śmigi, w prawo, w lewo, świst, podrygi. Dmą płucami ile sił, łobuzują, pali je licho. A w sadzie? Cicho, cicho. Teraz mamy wierszyk Listopad, Wanda Grudzińska. Przyszedł sobie do ogrodu stary, siwy pan Listopad. Grube palto wziął od chłodu i kalosze ma na stopach. Deszcz zacina, wiatr dokucza. Pustka, smutek dziś w ogrodzie. Pan Listopad cicho mruczy. Nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Po listowiu kroczy sypkim, na ławeczce sobie siada. Chłód i zimno, mam dziś chrypkę. Trudna rada, trudna rada. Teraz mamy wierszyk Jesień chodzi po lesie. Jest to fragment wierszyka. Anna Warecka. Jesienią, jesienią lecą liście na ziemię, lecą jabłka czerwone, liście żółto-zielone. Jesienią, jesienią lecą z drzewa na ziemię, wielkie, twarde kasztany w liściach leżą schowane. Jesień chodzi po lesie, zbiera grzyby brązowe. Wiatr koszyki jej niesie i orzechy w nie chowa. I ostatni wierszyk, jaki dzisiaj Wam przeczytam, to wierszyk pod tytułem Zbieramy kasztany Władysława Broniewskiego. Zbieramy kasztany, robimy w nich dziurki, a wtedy je można nawlekać na sznurki. Tak robi się lejce, naszyjnik z korali.
Kasztany, kasztany będziemy zbierali. Zatem na dzisiaj już koniec. Do usłyszenia.